Jesuh Khrih min cibai. Leitlun hmun tintin ah ummi Pathian fale zumtu Laicin sianpite pawl, tuzian nan hnenah thazaang pek duhmi tawite ka neihmi cu John Tihnimtu, John the Baptist ih nunnak ihsin a si. John the Baptist hi tulai ṭong kan sim sile a mang a bang a an hai. Jesuh, ka awlok na ti sawng tuk aw. Nangmah hi a ra dingmi cu na si maw si lo sawn, midang kan hngak hrih ding maw si, tiah a thlah a si. Cumi cu John, Luke bung 7 cang 19 ah kan hmu. Ziangtin a thlah tile John the Baptist, John Tihnimtu cu thawnginn sung um lai ah Jesuh Khrih in a va veh nawn lo, a va zoh nawn lo. Cutikah a dungthluntu tampi cu Jesuh Khrih ih dung an thlun, an tlansan ih Jesuh Khrih dung an thlun. Jesuh Khrih in mina a damter, mithi kaitho, thilmak tampi a tuah ti a theih. Amah rori Jesuh Khrih tihnimnak petu a si. Jesuh Khrih a hmuh tikah, "Zohhnik uh, milai Fapa, leitlun sualnak a phurtu ding khi zohhnik uh," a ti. "Kei cu amah riantu dingah ka tlak lo, a kedam phoihtu ding hmanah ka tlak lo a si," a ti. John the Baptist lawng hi Jesuh Khrih a rak thei hmaisa biktu a si, khalai san ah. Hi pa hi Messiah a si, Pathian Fapa a si ti theitu a si. Sihmanhsehlaw thawng a tla ih a dungthluntu pawl an tlansan ih thawng a tlak tikah, an hai a um tikah, Jesuh Khrih in a va zoh nawn lo, a va veh nawn lo, thla a va cam nawn lo. Cutikah a mangbang a dungthluntu pawl a thlah ih John the Baptist ih tihnimtu in, "Jesuh kha va sut hnik uh, nangmah hi na si ngaingai maw? Ka awlok na ti sawng tuk lawmmam maw?" Tulai ṭong kan sim sile, "Thawng ka tla ih nangmah thu lamzin lo sialsaktu ah ka tlang ka rak au ih tihnimnak lo petu ka si. Tulai ṭong kan sim, na pastor ka si. Thawng ka tla ih hi tlukin harsatnak ka ton ah i veh hman i veh nawn lo ih thla hman a cam nawn lo tikah ka mang na bangter tuk aw, ka awlok na sawngter tuk aw, nangmah ngaingai hi te na si maw si lo sawn," tiah a thlahnak a si. Tuziang thazaang ka lo pek duhmi cu, zumtu leitlun kan nunnak ah na ruahban lopi na ton caan ah Pathian in na awlok a lo ti sawng maw? Na dinhmun na zoh tikah na awlok a sawng pang maw? John the Baptist kha a awlok a rak sawng a si. Curuangah cuih dinhmun na din tikah na thanau hlah, na beidong hlah seh. Leitlun ah John the Baptist nunnak a taksa ruang pumpi hmangin Pathian in hnaṭuan duhmi a cem zo. Jesuh Khrih Messiah a ratnak ding lamzin sialtu ding a si. Tlang rak au ih Isaiah rak sim ciami, prophet pawl rak sim ciami, lamzin ah, nelrawn ramcar ah lamzin kha rak dingter uh a timi kha John the Baptist tlang autu a si. Sinain Pathian in John the Baptist ih a taksa ruang pum hmangin leitlun ah a tuah duhmi a cem. Curuangah a hngawng an tan ih thah in a um. Leitlun ah kan taksa hrangah kan nung lo. Taksa ruang pumpi cu reilote sung kan nunnak men a si. Cumi hrangah Pathian kan biami kha si lo, Pathian thluasuah an pekmi khal hi, hi taksa ruang pumpi parah a cang dingmi hrangah Pathian ih thluasuah an tumtahmi a si lo. Hi cu reilote sung lawng a si. Kumkhua nunnak hrangah Pathian thluasuah an pek duhmi sawn a si. Curuangah tuizing caan na dinhmun cekci ah ziangvek na ding timi hi ka lo thei lo. Sihmanhsehlaw Pathian a lo thei. Na duh in dil duhmi tampi, hi vek lawmmam dinhmun ih ka dinnak, ka thlacammi Pathian ih i sang lo tiah thla na cam rero, kum reipi thla na cam tla si thei. Na taksa parah a cangmi, na dinhmun ah a cangmi, na duhdawt zetmi, na rinsan zetmi pawl in na parah an tuahmi parah a si. Cun na innsungsang nupi pasal ah na ruahban lopi, na falte parah a si, na dinhmun, na miphun par, na kawhhran ah nangmah thawi a pehtlaimi ah awlok sawng in na um pang maw? John the Baptist hi awlok a rak sawngnak a si. Tahṭhimnak kan sim le David siangpahrang nunnak kan zoh tikah a rian reromi John, Saul siangpahrang in thah a tum ih a tlan ih feipi in a khawi ih a tlan ih cutikah lungpuk sungah a rel ih cutiang khalah thah a tum ih ralkap thawn an dawi ih cutikah Pathian hnenah ziangtin thla a cam ding? "O Pathian, ka awlok na ti sawng a si. Saul siangpahrang parah zianghman sualnak ka nei lo. Saul siangpahrang in kha that thei dinhmun ah um lai fang a that lo ih a puan themte lawng a at ih cutikah, 'Hei ka Bawipa,' ti a ko lai. Hihi zohhnik aw, na puan themte hi ka kut sungah a um hi. Ka lo that thei dinhmun ah ka ding nain ka lo that lo si. Na parah zianghman thinlung sualnak ka neih lo zia thu hi, himi hin zohhnik aw," tiah a ti. David siangpahrang a thinlung ah zianghman sualnak, thilsual tuah duhnak, siatsuah duhnak a nei lo. Sihmanhsehlaw Saul in thah tum ih a hual rero. A rinsanmi, "Hei Saul, nang ka Pathian, ka Bawipa na si, ka rianmi ka siangpahrang na si, nangmah in i tung ding, i zirh awla i kaihruai awla, pitling si Pathian ṭuanvo i pek, ṭuan suak thei ding, nangmah in i zirh ding a si, tiah a ruahsan bikmi cu Saul siangpahrang a si. David hrangah minung note, kum note a si lai. A rinsan bikmi, a ruahsan bikmi le a upat bikmi minung pakhat a parah siatnak bik a tuah tikah David siangpahrang awlokchong dinhmun ah a rak ding a si. Cuvek thotho in Joseph nunnak kan zoh kha si le ziang a cang. Joseph nunnak ah khan a u le pawl a duhdawt ih a pa in a fialmi ve, a pa ih ti a fial ve, a va fehmi si. A hnen um a umnak ah Potiphar inn ah fel zetin sualnak hmuahhmuah a hrial ih cutluk ih ummi si, sihmanhsehlaw thawng sung an thlak. Thawng sung an thlak lai man tawk hrih lo, an kutṭial a zohsakmi, an mang a lehsakmi pawl in an theihngilh lai. A awlok a song a si. Kha laifang ziangtin thlacam le Pathian, ka awlok na ti song. Ka unau parah ka siatnak ziang so um? Potiphar inn ah ziang so siatnak ka tuahmi um? Thawngtla inn sungah teh ziang so siatnak ka tuahmi um? Sihmanhsehlaw theihngilh ka si hi ziang a so, tiah a awlok a song a si. Cun leitlun nunnak minung tampi sim ding kan nei cuvekin Job ih dinhmun cu kan sim nawn lo ding. Asile tu lai san khalah Pastor pa pakhat ih thlacamnak ka lo sim ding. A fapa duhte note a thihsan tikah Pastor pa pakhat cu thla a cam ih, "Hei Pathian, khuiah so hi tlukin ka lo rian rero, rinum tein ka lo rian ih ka dam sung hmuahhmuah ka neihmi zate, ka theimi zate, ka tuah theimi zatein ka lo rian ih ziang ruangah so hiti lawmmam in ka nunnak ah a um? Ka fapa a thih lai ah khuiah so na um?" tiah thla a cam ih ṭap ciamco an ti. Pathian in a theihtermi cu ziang a si ti le, "Hei, milai pa, na fapa a thih laifang ah, ka fapa a thih laifang ka umnak ah ka um a si," a ti. Pathian in a lo tlansan dah lo, a lo theihngilh a si lo. Tuar tlak a lo ruat ruangah, na dinhmun ah ding tlak a lo ruat, a lo rinsan ruangah khai dinhmun a lo ruatnak sawn a si. Na awlok a song kha si le Pathian hnenah rinum tein um aw. Cun Rick Warren tu laifang ah lar zetmi leitlun ah Pathian zumtu America ram hmanah a tum bikmi kawhhran, local church pakhat amah a dinsuahmi, amah ding hmang in Pathian a dinsuahmi si. Cumi a pastor le kan theih lar zet bikmi si. A fapa kha amah le amah kum note rak that aw tikah tingaihnak a thei lo, a awlok a song ve a si. Tulai a nung reromi America ram kan pastor rinsan zummi pakhat si, evangelical rawngbawltu pakhat, a piantharnak lam khalah ausuak biktu pakhat si. Na dinhmun ah na awlok songmi um pang maw? Pathian in a lo tlansan si lo, a lo umpi lo si lo. Rinum tein leitlun taksa hmangin Pathian in thluasuah a lo pek duhmi um si le a tuah ṭheh ni kha thupi. Kan nunnak kan tumtah kanmah hrangah a si nawn lo. Kan innsungsang hrangah a si lo, kan miphun hrangah a si lo ih Pathian tumtahnak hrangah kan nung a si. Pathian ziangtluk tiang kum ziat sung in hmang, zo hrangah, zo vek mipi hnenah ziangtluk tiang pitling in le ziangtluk tiang minung mithmuh ah hlawhtlinnak kha Pathian tumtahmi si lo, amah ih duh diriam ni kha tumtah sawnmi si. Cumi hrangah nan sungah hnaṭuantu cu Paul in a ti, nan sungah thil ṭha tuah a thawktu cun a ṭheh ding a si, Jesuh Khrih a rat sal tikah cun a tuah famkim ding a si ti ka thei a ti. Philippian bung 2 cang 13nak khalah nan sungah thil ṭha tuah duhnak a lo neihtertu cu amah Pathian a si. Cui thil ṭha tuah duhnak nan neihmi hmuahhmuah tuah suak ding khalah Pathian cu nan sungah a cang ve a si ti. Cun atu zingah zumtu unau pawl, leitlun dinhmun ah khuitawk nan ding kha si le, na awlok song pang maw? Pathian lo tlansan lo, Pathian lo umpi, a duhmi tumtahmi kha a famkimter ding. Cunah cun thla na cam tikah, Bawipa, ka nunnak hmang na tuah duhmi, na tumtahmi hmuahhmuah pakhat hman hrelh lo na famkim ding si ti ka theih ruangah ka lungawi, na hmin ka lo thangṭhat si ti Pathian lungawi thu si maw? Rinum tein um aw. Neta pakhat ka sim duhmi cu Mother Teresa hi a rawngbawlnak ah mi minthang zet, leitlun pumpi ah salam an pekmi upat zetmi si. Ziang thu an sut tikah ziang a ti? Ziang ruangah hi tluk lawmmam na hlawhtling thei, na hnaṭuan leitlun ah minung, leitlun mi hmuahhmuah an lo upat tiah an ti. A hnaṭuanmi upat zet. Ani a sim tami ziang a si ti le, Pathian in kei hi hlawhtling dingah i ko lo, rinum dingah i ko si ti. Pathian lo rennak hmun ah rinum tein um aw. Na innsang ah, na kawhhran ah, na miphun ah, na dinhmun cekci ah, ziangvek Pathian lo ret khal le, na ṭuanvo kha pakhatte khal kha, a te bik khal kha, milai ka rian tiah ruat loin, Bawipa ka rian tiah rinum tein um aw, na umnak kip ah. Cutikah Pathian mangbangza vancung ram na thlen tikah, ziang ruangah na tonmi hmuahhmuah, na awlok song reromi khal kha, ziang ruangah thil a cang timi fiang tein na thei ding. John the Baptist kha khalai sun ah leitlun ah amah tluk mi ropi an um lo a ti. Nitinte um cu savun kor hru in kharbawk sa ei in le khuaitizu sa ei in hramlak ah a vak reromi si. Khualak ah a vak reromi sihmansehla, Pathian mithmuh ah cun amah ih san ah kha tluk ih mi ropi an um lo. Vancung ram ah sihmansehla kha kha fate bik lai sawn a si ti. Cunah cun kha tluk in leitlun mithmuh ah cun zianghman si lo kha si. Leitlun mithmuh ah leitlun theihnghilhmi, na duhdawt, na rinsan zetmi pawl ih namthlakmi, dodalmi le siatsuah tummi na si lai ah siseh, na rinsan zetmi, na ruahsan zetmi, na dinhmun ah a thleng lo kha si le, Pathian na dil a thleng lo kha si le, Pathian lo theihnghilh lo. Vancung ram ah Ziang ruangah kha pawl hmuahhmuah cang ti na thei fiang ding. Laksawng zohman in laksak thei lomi, leitlun siatsuah thei lomi, pek thei lomi Pathian ah a lo relsak ciami a si. Pathian in thazaang thar lo pe hram seh. Tuni caan Thlarau Thianghlim lo hruai hram seh.